Buenos días, les habla Buenaventura Berrocal Valverde. Buenos días, yo soy Marcelina Orge Pejeira, natural de Cochiruel. Bien, noqayku kayku Pislanca. Bueno, para empezar, en el mes de agosto del 2020, un año que jamás será olvidado, el colectivo Islanca decidió postular a una de las líneas de apoyo del patrimonio inmaterial del Ministerio de Cultura. Y gracias a esto, hoy podemos presentarles una parte de este trabajo. Gracias, Giacomo Basilio, por acompañarnos en el proceso. Estamos muy felices por esta transmisión en vivo, hoy 27 de noviembre del año 2020. Un día especial para nosotros y para todas aquellas personas que nos apoyaron. Chayqa anchata kunanqa q'uchirikusunchis. Así también agradecemos a todos nuestros seguidores que se están conectando el día de hoy para esta transmisión sin precedentes. De manera simultánea, hoy día, 5 radios estarán transmitiendo. Cochero y Aylo, Pacariñinta. Primero, Radio Chulchus Llaqta TV, agradecemos a Joel Castro Villafuerte y Gregorio Castro Santos. Radio Interraime del Cusco, Radio de la Municipalidad Distrital de Accha, agradecemos a la señora alcaldesa Marina Núñez Loaiza. Radio Accha Siwina, exitosa, agradecemos a Saúl Mamani Nina. Y Radio Paruro 98.5 FM, agradecemos al señor Benigno Oviedo. Chayqakunan qallarisunchis kay willakuyman. Entra. Entra audio. Noqayku kayku. Pislanca. Ayllukuna kawsayninta yuyarispa ñawpaqman puririsunchis Islanka aylluq llank'ayninwan. Ministerio de Cultura anchata añaychakuykiku. Kay apoyo qoasqaykichismanta, kay fortalecimiento de la memoria comunitaria nisqapa. Qochirway llaqtaq paqarimunanpaqqa, mirarimunanpaqqa, imaymanakunas kasqa karan. Llalinakuykuna, unquykuna ima, chaymantan kunan yachasunchis. Qochirwaykunaq, ch'ullkuskunaq paqarimusqanmanta. Kunan Perú suyunchispi, chayarusunchis, Cuscopi, Paruro provincia kama, chay ukhupitaq Qochirway llaqtayku tarikun. Chayqa ñawpaq tiyaqkunamanta uyarisunchis. Waway Simeona, ch'ullkusta maqchiruniña, waykukunanchispaq. Ch'ullkusta? Iman chayqa mantay? Ch'ullkus runachu mana ch'ullkusta riqsinki, Simeona. Manan, papay. Riqsishanimá, yachashanimá. Noqanchis ch'ullkus kanchis riki. Ari waway, qochirwaykunataqa ch'ullkus nispan niwanchis. Qochirway llaqtanchispiqa ashkhan ch'ullkusqa wiñan. Qunqarapusqankichu hina? Manan, manan. Yuyashanin. Ch'ullkuswanqa imaymanata waykunchis, riki. Uchuchata ruwakunchis. Chaymantapas lawachakunaman churanchis. Ari, chanintan nishanki, Simeona. Papay, mantay. Niway wawachay. Niway ususichay. Hukmanta willawaychis. Imaynapin awichanchiskuna Qochirwayman hamuranku. Ya, willasaykiku, Simeona. Ay, ususi Simeona, hukmanta willasaykiku. Ichaqa amaña qunqankichu. Yuyarinaykipunin imaynapin Quchirway llaqtaman runakuna chayamuranku, imaynapin paqarimuranchis chaytayá. Kusa! Qallarinanchispaqqa apukunataraqmi riqsinayki, allinta yachanayki. Ya, apukunataraq yuyarisaq. Apukunaqa kashan iskaymi. Kuraq apun kashan Ch'urunqay. Kay urquq sispanpiya Kutamarka ayllukuna tiyasqaku. Paykunas ch'uñu papata mast'aq risqaku ch'aki qucha pataman. Anchaypis riqurusqaku chay hatun urqupi. Hatunkari k'ita uywata phalashaqta nispa phalayashasqa. Hatun kundur hinaraq kasqa. Kay hatun urqupi tiyashasqa. Chaysi chay urquqa chhurusimiyuq hinaman rikch'akusqa. Chay p'unchaymantapacha chay urqutaqa Ch'urunqaywan sutichapusqaku. Ch'urunqay apuman qatiqqa kashan wak'a urqu. Chay urqupiqa chinkanapas kanmi. Chaynintan ñan usqhayllaman imapas kaqtin willanakunankupaq. Wak'a urqu sutiwanmi ñawpaqtaqa riqsikuran. Chaymantañan waqay waqay pata nisqaku. Imanaqtin nishankichischá. Kaypin qallarisqa karan awqanakuykuna ch'umpi willkaskunawan q'aqcha ayllukunawan. Chayqa allintayá uyariwankichis. Q'aqcha runakuna, ayllu masiykuna, ullpukuna, wak'a runakuna, Cotamarcakuna, chilqikuna, mask'akuna, yawriyukuna, arahallpakuna, wasinchiskama ch'umpi willkas awqa intiqkuna wañuyta t'akariyamushanku. Q'aqcha ayllumanta willkawaminq'a. Noqayku waq'a urqukuna awqanakuyman llipiyku hayqusaqku. Kutipakusunchis llallinanchiskama, qhispinanchiskama. Kay awqay intuqkunata qarqusunchis ayllunchiskunamanta. Qhispisunmi! Ah! Noqayku wak'a orqokuna sipisaykichismi llipiykichista! Ah! Llallisaykichismi! Ah! Noqayku ch'umpi willkakunataqa mana hark'ayta atiwankichischu! Mana llalliwankichischu! Qosqo ayllukama chayasaqku! Kay llipin ayllukunan noqanchispaqmi kanqa! Ch'umpi willkakuna! Haykumunchis! Kunanqa allpaykichis, aylluykichis noqaykupaqmi kanqa! Ch'umpi willkakuna! Sipisunchis! Llallisunchis! Q'aqchakuna, wak'a urqukuna, ch'ilqikuna, ayllu masiykuna, atipakusunchis! Llallisunchis! Llallisunchis! Aqnas llallinakuy wak'a urqu patapi kasqa karan. Yaqapa ch'isiyaq p'unchaysi chaypi maqanayakusqaku karan. Chay awqanakuykuna tukupuqtinsi lluy wak'a urqu pampapi chiqaq ayakuna mast'asqa kasqa. Atuqkunaq ayata wañuyta aylluykuman apamunku. Ichaqa llallikunmi atuqkunataqa. Manas kay awqanakuyllachu kasqa. Kay awqanakuykunaqa tukuy k'itikunapis kasqa. Manas hukllachu. Ashkhas awqanakuykunaqa, ashkhas wañuypas tukuy hawakunapi karan. Aqnapin ch'umpi willkakunata q'aqchakuna llallipurqanku. Chayqa kunanqa ch'umpi willkaqa chumbivilkasha, q'aqchakunataq aqchasiwina. Chaymantapachas wak'a urquta sutichapusqaku waqay waqay pata nispa. Kunantaqmi apu waka wakay nispa nipunchis. Kaymi iskaynin apunchiskuna. Paykunan Quchiruway llaqtataqa qhawarinku tutapas p'unchaypas. Chaymi nuqaykuqa tukuy munakuyniykuwan apuykutaqa yuyariyku. Arí, chaymi apukunataqa yuyarinanchispuni. Riki mantay, riki papay. Ari wawachay. Arí, kunanqa willasaykiku maymantaraqcha kulchallaqtaq muyun chayta. Ch'inchalla uyariwankiku Simeona. Ya, uyarisaykichis. Ñawpaq pachapiraq runakuna tiyasqaku karan. Kuyawani, Taqta, Quchakunka, chaymantapas Kusipampa, Araqaypa, Qullqa, Kulchapiya, chaykunapis tiyasqaku. Chaymantapas Sajayno, Miska, Simpichaka, Ch'amina, Chiripujyu, Chakawayq'u, Pitupujyu, Quya Itunqa, Qullpa, Tinkuq ima. Kaykunapin ñawpaq awichakuna puriranku. Waka wakaytari, riqsinki waka wakaytari. Urqupi qasapi rumi saywayaya. Wayqupi lumapi pachapuyu. Pata pata urqupin machukunkaq qhatanpi waka urqu nisqa runakuna chaypi tiyaranku. Paykunan ch'ullkusta, atuq papata, atuq lisasta llank'aranku. Kay runakunaqa ch'illallañas kasqaku. Chiqaq awqakunas kasqaku. Manas hayk'aqpas llallichikusqakuchu. Llank'aypipas, ruwaypipas, awqanakuypipas. K'ita uywakunatapas uywapusqaku llamata, paquchata ima. Qanqaylla urqupitaq qunqaylla qanqaylla ayllukuna rikhurirusqaku. Paykunaqqa manas hatunchu kasqa allpanku. Hinaspapas aqu aqulla, chaymi mikhunapas pisillata rurusqa karan. Challwani wayq'uray pampallapis sara llank'asqanku allinta rurusqa karan. Qanqaylla aylluq chimpanpitaq Kutamarka ayllu kasqa. Paykunataq saphikuna, rap'ikuna, t'ikakuna, wankarumikunaq sunkhanta ima kutaq kasqaku. Chaywansiya q'aytukunata tullpusqaku. Paykunapas allinta chaninta allpata llank'anku, ichaqa pisi awqallan kasqaku. Tutallan puriramushani sirinitay, tutallan puriramushani sirinitay, runaq siminta manchaspa sirinitay, runaq siminta manchaspa sirinitay. Wilili mayuq hawanpi Paco ayllu tiyasqa karan. Kunanqa ninchis Paco patakunatayá. Paykunaqa sampha runallas kasqaku. Manas chiqminakuymanpas ni awqanakuymanpas haykusqakuchu. Chinchaysuyuman qhawaq hina Yawriyo urqupi ayllukuna tiyasqaku karan. Paykunapas wak'a urqu runakuna hina kasqaku, allin awqakuna, mana hayk'aq llallichikuq. Chhaynatas ayllukunaqa tiyaranku. Ichaqa chaymantaqa manas unupas ni mikhuypas ni llank'asqankupas aypasqañachu. Chaysi Kutamarka runakuna, Wak'a urqu runakuna umalliqkuna Q'asapata pampapi huñunakuyta ruwasqaku karan. Ayllu masiykuna, kay kawsayninchismi askhataña mirayushanchis. Manañan allpanchispas, llank'asqanchispas mana aypawanchisñachu. Ari, kaypiqa yarqaymanta wañusunchis. Wak kitikunaman ripunanchis. Ari, ari, ripunanchismi. Ari, hinatan nuqaykupas chaninchakuyku. Chaymi lluch'ani pampaman haykupusaqku. Chaypin tiyapusaqku. Tayña puma imatan nishanki. Manan chay nisqaykiqa chaninchu. Paqtataq awqanakuyman haykusunman. Qhawariy wallaykunata. Atuq wachana muqukama awqalliykuna kashanku. Wak'a runakuna! Illapachiq! Wak'a runa! Manan chay rimasqaykiwanqa manchachiwankimanchu. Kutamarkakuna! Llallisaykiku! Llallisaykikupuni! Chaysi wak'a urqu runakuna, Kutamarka runakuna awqanakuyman haykuyta munasqaku karan. Hinaspas chayllaman awichakuna machu payakuna rimarisqaku karan. Upallaychis, nuqaykun rimasaqku. Manañan kunanqa ayllu masintinqa awqanakuykunaman haykuswaychu. Chinkachipusunmi awqanakuytaqa. Kay q'asapata pampapin awqanakuytaqa p'ampapusun wiñaypa wiñayninpaq, musuq kawsaykunaman ayparinapaq. Aknatas machupayakuna rimasqaku karan. Chaysi q'asapata pampaqa kunanqa Quchirway llaqtaq pantiunnin kapun. Hinatan wak'a runakuna, Kutamarka runakuna rimayninkuta allinta ch'uyanchasqaku karan, chaninchapusqaku Qucharuway pampaman kuska urayapunankupaq. Ichaqa ñawpaqtaqa iskaynin ayllukunamanta kamachisqaku karan tupuqkunata. Wayqe panaykuna, kaypichá wasikunata ruwasunchis. Kaykunapitaq k'ikllukuna kanqa. Qhawariychis, kaypi yana yana allpa kasqa. Kaypin Tayñapuma umalliqninchispa wasin ruwakunqa. Ari, ari, ari. Waka urqu umalliq wasintaq aqhay puka puka allpapichá ruwakunqa. Chayqa kuska aylluta qhawanqaku. Ari, allinmi chayqa, chaninmi. Kay tukuy qhawasqanchista, yachasqanchista, Umalliqninchiskunaman riqsichimusunchis Qucharuwayman urayapunapaq. Haku! Ari wayqipanaykuna, haku haku! Ari ari, allinmi chayqa. Haku haku. Haku haku! Hakuchis haku! Haku turay puririsun pirwacha pirwa. Haku ñañay kallparisun pirwacha pirwa. Imay sunqu saqipusaq pirwacha pirwa. Kutamarka aylluytaqa pirwacha pirwa. Haku turay puririsun pirwacha pirwa. Haku ñañay kallparisun pirwacha pirwa. Imay sunqu saqipusaq pirwacha pirwa. Wak'a urqu aylluytaqa pirwacha pirwa. Azúcar cascucha kaway kaway, chancaca cascucha kaway kaway. Azúcar cascucha kaway kaway, chancaca cascucha kaway kaway. Ubruta kamaya kaway kaway, a la santa kamaya kaway kaway. Ubruta kamaya kaway kaway, a la santa kamaya kaway kaway. Chhaynatan Qucharuway pampata allinta qhawarisqaku. Kaypaqmi wak'a runakuna, Kutamarka runakuna kuska allichakusqaku Qucharuway pampaman urayapunankupaq. Chaysi allichakusqaku Qucharuway pampaman urayapunankupaq. Takiykunawan, qhashwaykunawan, tusuykunawan, wankakunawan ima. Tusuychis, haku! Haku machamusunchis! Pirwacha pirwa, pirwacha pirwa. Haku panay puririsun pirwacha pirwa. Aqnatas haykuyapusqaku wifalakunantin, sumaq achalasqa p'achakunantin, kuskataq Qucharuway pampapi tinkuyapusqaku. Chaymantapacha huk ayllullaman tukupusqaku. Chaymantapachan Quchiruway llaqtanchis kapun. Ari, kunanqa manan Qucharuway pampañachu. Kunanqa Quchiruwaymi kapunchis. Chaymi Quchiruwaypiqa Kutamarka, Wak'a urqu ayllukunarayku iskay huñukuna kan barrio nisqanchis puka puka wak'a urqukunapaq, yana yanataq Kutamarkapaq. Chhaynan Quchiruway llaqtanchispa paqariynin karan. Chhaynan karan Quchiruway llaqtaq paqariynin. Amapuni qunqankichu Simeona. Wiñaspaykipas, maypiña kaspaykipas, kawsayninchistaqa yuyarinaykin. Ari mantay Joaquina, Papa Isidro, mana hayk'aqpas qunqasaqchu. Hinaspay nuqapas willasaq pukllaq masichaykunaman. Kay willakuytan ruwamuranku Buenaventura Berrocal Valverde, Marcelina Orge Tejera, Maribeth Berrocal Orge Paykuna. Tukuyunaykupaqtaq anchata añaychakuykichis. Sonqoykupin wiñaypaq apasaykiku. Florentino Guamanorque, Juan Cancio Tejera, Eustaquio Villafuerte, Bonifacio Orge Villafuerte, Joaquina Valverde Guamanorque, Germán Valverde Cabanaconza, Anaquela Valverde, José Orge Villafuerte, Presentación Guamán Orge, Chaymantapas, Pío Farfán, Leandro Berrocal, Carlos Achaui, Manuel Taipe, Apolinar Quispe, Felipe Salas, Santos Aiña, Demetrio Flores, Carmen Tejera, Telésforo Loaiza, Saturnino Berrocal Salazar, Pablo Latorre, Encarnación Fuentes, Cirilo Wilca, Gregorio Oviedo, Felipe Salas, Santos Molina, Leoncio Castro, Ismael Valverde, Melchor Torres, Eduardo Yunguri, Cirila Santos, Policarpo Bellido, Marcelino Chaiña, Gregorio Arce, Martín Valverde Huamanorque, Pablo Oviedo, Prudencio Tejera, Eusebio Carvajal, Dionisio Cabanaconza, Silus Llojle, Pablo Carvajal, Manuel Durán, Jacinto Berrocal, Maximiliano Guaman Fuentes, Porfirio Guaman Angelina Tejera, Paulina Villafuerte, Torcuato Isidro Orge, Dominga Valverde, Simeona Quispe Berrocal, Mariano Quispe, Inocencio Santos, Marcelino Gutiérrez, Marcelino Berrocal, Pantaleón Berrocal, Lucas Berrocal Guamanorque, Felicitas Berrocal, Lázaro Arenas, Santusa Tejera Grajeda, Cornelio Farfán, Mariano Cabanaconza, Isabel Latorre, Eulogia Guamanorque, Natividad Guamanorque, Fortunato Carvajal, Claudio Tejera, Dionisio Chacón, Mario Carpio, Fernando Achaui, Honorato Chaiña, Luis Santos, Ismael Oviedo, Benito Orge, Francisco Latorre, Celestino Torres, Juan Pablo Orge, Justino Valverde, Nicasio Oviedo, Juan Quispe Ordóñez, Martín Mollo, Constantino Villafuerte, Saturnino Villafuerte, Fidel Oviedo, Eleuterio Durán, Nicolás Quispe, Tiburcio Wilca, Simeón Quispe Berrocal, Miguel Loaiza, Dionisio Torres, Benito Farfán, Donato Cabanaconza, Florentino Berrocal Muñoz, Anselma Valverde, Julián Latorre Durán, Miguel Fernández, Tomás Santos, Antonio Oviedo, Agustín Tejera, Mario Valverde Durán, Leonidas Oviedo Valverde, Andrés Morales, Hermenegildo Samanés, Inocencio Cabanaconza, Manuela Valverde Paykunaman. ¡Noqayku kayku! ¡Pislanka! Nuestras tradiciones orales juegan un papel importante en nuestra historia. Cada vez que escuchamos la voz de nuestros abuelos o abuelas, nos acercamos más a nuestros orígenes como familia, como comunidad y como nación. Nuestro pueblo de Cocheruay se encuentra en la provincia de Paruro, un lugar lleno de historia, lleno de esperanza. Así que nunca olvidemos nuestras raíces, nuestro idioma, nuestra tierra, porque es nuestra responsabilidad que se transmita a las siguientes generaciones. Ahora vimos un poco de del trabajo fotográfico de Joel Castro Villafuerte y Gregorio Castro Santos. Les agradecemos mucho por permitirnos usar estas imágenes. Asimismo, también siempre me recuerdo que nos han quedado a Teófilo Mejía, Eugenia Berrocal Valverde, Lucio Fernández, Paulina Tejera Grajeda y Manuela Valverde. También quedan en la memoria. Con nosotros será hasta otra oportunidad. En algún momento estaremos presentando otros trabajos. Tupananchis kama. Tupananchis tinkunanchis kama. Huk p'unchay kamaña. Ancha hatuntan añaychakukiko.